Ӕхсӕнадон организаци Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полк сиды адӕммӕ Уӕлахизы бон хӕдзарӕй ӕддӕмӕ ма рацӕугӕ сбӕрӕг кӕнын. Акцийы архайджытӕ сӕ хъайтарты нӕмттӕ ӕрымысыны тыххӕй рудзгуытыл равӕрдзысты сӕ хӕстонты къамтӕ. Уымӕй уӕлдай ма изӕры авд сахатыл Уӕрӕсейы цӕрджытӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕудзысты. Ӕнӕмӕлгӕ полчы цыд уыдзӕн интернеты онлайн хуызы. Бацархайын дзы йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы хъайтары къам, йӕ ном ӕмӕ йӕ мыггагимӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы сайтмӕ арвитын. Акци ацӕудзӕн фарӕстӕм майы 11 сахатыл. Къамтӕ ӕвдыст цӕудзысты Уӕрӕсейы федералон каналты. Телекомпания сети «Ристон» и региональное отделение Бессмертного полка России договорились, что мы также подготовим материал для проведения онлайн-шествия. Также под указанным адресам, они у вас будут демонстрироваться, любой человек может также выставить, представить свою фотографию с именем своего героя. И 9 мая, тоже в определенное время, будет проходить вот такое онлайн-шествие на нашем канале. Я думаю, что не останутся и в стороне и средства массовой информации, другие средства массовой информации, газеты, журналы и онлайн-шествие 9 мая в Северной Осетии также состоится.